mis on sisemine nägemine? Te käisite kuskil mõnusalt puhkusel, ilus mererand, tulite koju, ähmane, sombune, panite silmad kinni ja kujute ette, kuidas te olete sellele seal mererannas, eks. Aga te ei ole ju reaalselt. See ongi sisemine nägemine. Ehk see teie sisemine virtuaalne maailm. Mõni nimetab teda visualiseerimiseks. No täpselt samamoodi. Aga sa näed seda visualisatsiooni sisemiselt. Visualiseerimine tähendab seda jällegi, et sa mingi mälestuse kaudu võtad jällegi, hangid siit selle kujutuspildi ja tõmbad ekraani peale omale, sisemise ekraani peale. Mina nimetangi seda sisemiseks ekraaniks. Bronikov ütleb seda sisemine bioloogiline arvuti lausa. Et kuidas seda arvutit lausa panna enda jaoks tööle. Kuidas seda arvutit panna enda tervendama või ravima või muutma, seda saab programmeerida enda jaoks tööle panna täpselt samamoodi. Välimine nägemine on see, et me toome selle sisemise ekraani välja. Sellepärast, et vaadake, kui ma vaatan teid, siis just kui vaatavad, minu silmad näevad teid. Aga nüüd ma panen silmad kinni ja ma näen ikka teid. Aga ma näen sisemises ekraanis. See tähendab seda, et ei näe ju minu silmad enam. Mis asi nüüd näeb? Minu teadvus näeb seda. Ja nüüd selle sisemise, selle ekraani, kui ma toon välja, siis ma võin ka näha peentasandi maailma, sest et sisemine teadvus on palju mitmemõõtmelisem. Sest see, kui me lülitame sisse selle füüsilise nägemise, seda teenindab see füüsiline ego, füüsiline tasand, aga teadvus ulatub meile peentasanditeni välja. Vaimsetel retriitidel või kuskil õpetatakse, et peast südamesse, eks. Mida see tähendab? See tähendabki seda, et tegelikult sa vaatad teadvusele. Meil on siuke nagu jätkukoolitus, me õpetame lapsi ka, kui te olete meil kodulehe peal näinud, me panime maskid ette neile ja nad näevad, me õpetasimegi siit kaudu vaatama. Nad näevad topsikuid, kollased topsikud laovad kollased topsikute virna, poistele andsime poksikindad kätte, lõi täpselt, silmad kinni täiesti, eks on ju. Meil Jana on üks treener, õpetaja siin ka aitab mind siin ja lastel silmad kinni, Jana võttis sükse poosi, eks, ja lapsed pidid järgi võtma poosi. Ma filmisin seda üleval. Lapsed tõused ka üksteise ära üles võtab sama poosi. Nad ei näe, aga siit kaudu vaatasid, õpetasime siit kaudu vaatama. Ehk siis sa võid, Bronikovil on lausa laste meeskonnad mängivad saali hokit silmad kinni. Sest vahet ei ole, sest et silm annabki ainult selle koordinaadid. Ülejäänud lugu võtab see tegelikult, teadvus loeb. Sellepärast, et mis sisaldab lugusid, emotsioonid, aga nendel ei ole visuaalsed kujundid. Ja seda me ei saagi sellega vaadata, vaid me saamegi sellega vaadata. Et kui me õpime rohkem vaatama selleks, et me toome ta välja selle ekraani, siis me võime ka peentasandi maailma näha. Karne on õige, Miia õige, Emma käed on väga õiged, Signal õige ja jalad tuleb juurde panna, Emma on väga õige. Tegelikult nägemise osa selgelt nägemises oli ainult see, et me saame connectioni selle looga, sest see pilt ei anna meile mitte midagi. Ja siis me peame siit edasi minema. Mis meil järgmine on? Kuulmine. Paneme siia versus selgelt kuulmine või kuulmine. Jällegi, alustame sellest, et mis paganama pärast muusikute lapsed on nii musikaalsed. Teate, et hääl ei tule siit välja, või see hääl tekib teil peas. Häälepaelad, mida teevad? Vibreerivad. Me rääkisime, kõik on sagedus tegelikult. Ja ka hääl on sagedus, kitarrikeel, see on sagedus lihtsalt. Ja kui see sagedus jõuab meie kõrvatrumliteni, mida kõrvatrummel teeb? Hakkab ju vibreerima samamoodi. Mis kõrvatrumlite taga on? No lihtsas maakeeles on ta siis haamri alasi. See paneb selle haamri alasi peale tõk taguma. Ja see tekitab ka veel võnget. Veel ei ole hääl tekkinud peas, vaid mis selle haamrialase taga on? Spiraal ehk tead see teokarp. Ehk see teokarp tekitabki selle hääle meis.
Ehk vaadake, kui pikk teekond on ennem, kui see hääleni jõuab. Ja mitte ei ole kuulmises asi, et on kellelegi elevant kõrva peale. Muusikud kõik ütlevad, et kõik võib laulma panna. Ainuke siia on vaja kujundit luua. Ainuke vahe on see, et öeldakse, et mõnel on nagu ideaalne kuulmine või mismoodi seda öeldakse. Absoluutne kuulmine, et Jaak Joalale absoluutne kuulmine. Mis asi selle ära määritleb? Võt selle määritlebki see Teo Karbi siis täiuslikkus. Et mõnel on ta rohkem täiuslik, mõnel on ta vähem täiuslik, aga kuuleme me kõik ja me saame õppida kuulma, õppida laulma. Muusikud, väga head muusikud ütlevad, et kõik võib panna, kõik inimesed võib panna laulma. Ja meile salvestuvad samamoodi tegelikult siis impulsid, sagedused tulevad meie kõrv, salvestab siia siis need samamoodi heli, võnked, kuigi just kui ta tuleb ikkagi võngetena, ta tekitab meile hääle. Ja siis ta salvestab meile need kujundid, häälekujundid. Ja vastavalt siis ka me hakkame kuulma selliselt, ehk siis impulss jõuab meieni, võtab ajuni, sest et kõrv, sisekõrv, teate, et läheb ajusse välja. Ja siis need kujundid salvestavad väiksel lapsel, salvestuvad siia alateadvusse ja toovad siis meile ülesse. Sellepärast siin ma enne mainisingi, et miks muusikute lapsed on nii paganama musikaalsed. Sellepärast, et neil on häälekujundid siin kogu aeg. Ema juba siis, kui last kannab, laulab, kogu aeg kodus lauldakse, kogu aeg ta on selle sees. Tal on väga head kujundid. Siis nagu me jõuame sellest 3 mõõtme maailmani, ehk me elame nagu sellist nagu stereomaailma ja et me näeme nagu 3 mõõtmelist pilti, me kuuleme stereo häält. Miks me näeme 3 mõõtmelist pilti? Teate, mismoodi tehakse 3D filme? Filmitakse 2 kaameraga. Ja on programmid tehtud, mis siis toovad selle 2 kaamera ühe rea peale, et teda saab siis näidata, eks ju. Läbi diaprojektori või kinofilmina saab näidata, telekas saab näidata. Samamoodi on ka kõrv. See stereoefekt annab meile aru saama, et auto liigub sealtpoolt sinnapoole. Sest et siit ta kuuleb kõvemini, siit aeglasemalt, kui auto sealtpoolt liigub. Nüüd auto läheb sinna, siit me kuuleme kõvemini, sealt kuuleme vaiksemalt. Eks see annab meile siis juba ruumi tajumise. Nii pildiliselt kui hääleliselt. Me hakkame tajuma ruumi. Aga ka samamoodi võib teadvus kuulda, kui me räägime selgelt kuulmisest. Me rääkisime sellest, nägemist on sisemine nägemine, on ka sisemine kuulmine. Selliselt, et teile kedratakse mingisugust töö juures võib-olla või kuskil on teil raadio lahti, päev läbi mingit ühte sama laulu ketreb ja lähete õhtul koju ikka panete seda sama laulu taktiseks. See on ju ammugi ei laula, see laulab. See laulab seespoolt teile kuskilt siit, eks. No see on sisemine kuulmine. Me viime läbi, teate, sisemisi dialooge ka. Me räägime endaga kogu aeg tegelikult kõva häälega. Mulle meeldis Petrovi koolis, et Roman, üks õpetaja on tema, kui me räägime kuulmisest, siis ta räägib auditooriumisse alati täpselt just nii kõva häälega, kui ma praegu räägin niimoodi, et üks inimene sealt tagant a možno pogromše? See tähendab seda, et kas võiks tõts kõvemini? No, tema räägib kõvemini või? Mille pärast? Teate, et tahate mind kuulata või? Teate, et looja räägib ka teiega kogu aeg. Aga teate, mille pärast ei kuule? Seepärast karjute üle tast kogu aeg. See ongi see meie oma sisemine dialoog. Me kogu aeg lärmame ja karjume üle, me ei kuule teda selle pärast. Et see on meie sisemine hääl. Ehk ei saagi öelda, kes ja mis räägib meil. Sellepärast, et ka väljaspool peentasand kogu aeg räägib meist. Ma just rääkisin, et ka looja räägib meiega. Aga on ka meie alateadus oma meie ego, kes räägib. Ehk siin on väga palju nüansse, kes meiega kogu aeg räägib. See mõistus on piiratud. Kui me jõuame informatiivse mõõtmine, siis te saate aru, ma räägin sügavalt lahti, mis see piiratus tähendab. Aga alateadvus on meil kogu aeg avatud tegelikult. Seal ei ole piirangut, sest selle mõõde on, ta on connectionis kogu kõiksusega kogu aeg. Ainuke asi, ta suhtleb siis nende kujundite baasil, mis siin all on. See kuulmine siit, aga ka teadvus õpib kuulma. Ja siis see tekitab selgelt kuulmise. Ehk siin siis me peame ainult õppima seda, et mida me tõesti kuuleme nüüd, mis asi see meile räägib seda, mis allikas seda räägib, kas see on meie oma ego või ta tuleb kuskilt väljaspoolt või tuleb ta kuskilt kõrgemalt tasandilt või kuskilt allmaailmast, eks.
et see ongi see, et me peame need asjad omale selgeks tegema, õppima, see on õppimine ka tegelikult. Kust see informatsioon tuleb, seda ei ole võimalik kohe öelda, et näed, see tuleb sealt. Terve infoväli on siin, kõik võib suhelda. Me alustasime seda, et kogu infoväli kogu aeg ei suhtle meiega. Tegelikult suhtleb küll, aga me ei võta teda vastu. Me oleme ainult connectionis selle kaudu, mis meil siin on alateadvuses, mis siia salvestunud on. Ja praegu me räägimegi, et ka hääle kujundid sellel lapsel hakkavad salvestuma. Ehk siis ka hääl on informatsioon, ehk signaal ja ka hääl on siis see sisemine interpretatsioon meis. Seal Brian Gamesis oli siis üks katse tehti, kus pandi 20 või 30 sekundit või minut aega pandi tummfilm jooksma. Ehk siis see on justkui see visuaalne kujund, mida me näeme. Sellel tummfilmil häält ei ole ja me ei saa aru, mis seal teeb. Me rääkisime, et kui selgelt nägijale näidata pilti, siis see pilt tegelikult ei räägi midagi, see lugu räägib. Vaata, et hääl ongi see, mis hakkab meile selle loole mingit vormi juba andma. Ja nüüd lasti see tummfilm, see pool minutit joosta ja lasti uuesti. Aga nüüd pandi talle sinna see muusika taha, muusika. Ja sinna pandi, teate, see muusika, see, mis ta on, see Céline Dioni muusika, see, see. Ja vot just, ma ei ole mitte midagi ütelda, aga te juba teate, eks on ju. Vot kollektiivses teaduses on tal oma lugu. Ja nii kui seda muusikat kuulete, siis mis žanr see film üldse oli? Üks arvab draama, teine armastus, romantika, kolmas tuleb katastroofi. Kõigil on õigus, eks on ju. Just igaüks noppis seda oma jaoks välja. Seal oli väga palju žanrisid seal, kuhu teda võiks panna seda, eks on ju, seda filmi. Nüüd sellest tummfilmist sai, mis asi? Armastusfilm, eks on ju. Kui selle pandi see muusika sinna taha. Aga nüüd võeti jällegi see muusika ära, pandi uus muusika ja pandi uuesti jooksma. Aga see muusika oli Hitchcocki muusika. Mis sellest filmist nüüd tuli? See ei olnud Hitchcocki film ja siit tuli kohe õudusfilm. Vaadake, kui palju muusika siis mängib rolli. Heli loob meile juba väga palju nagu hakkab lugu looma. Sellepärast, et need on kõik kollektiivses teaduses. Ma võtsin just 2 näidet, mõlemad on kollektiivses teaduses väga populaarsed. Ütled ainult sõna Céline Dion ja Titanic, eks on ju, kohe tead, et see on armastuslugu, eks on ju. Kui võtad siis Hitchcock, ütled ainult pool sõna Hitchcock, ei ole ka vaja rohkem öelda, siis kõik tead, et see on õudusfilm. Kunagi, kui ma Soome läksin, siis oli vaja teha nagu arstikontroll läbi, sellepärast, et väga nõudlik siis projekt oli, et sul on kuulmine korras ja nägemine ja et sa vastad nagu tervislikele kriteeriumid. No, me küll ei läinud kosmosesse seal. Kosmonautil tehakse veel kõvem tervisekontroll. Hommikul kell 8 pidin minema siin tervisekeskusse, seal oli selline kabiin, selline ümargune tool oli, istusid sinna peale, pandi kõrvaklapid pähe, pult, nupuga pult kätte ja pandi uks kinni ja ruum läks täiesti pimedaks, pime ruum oli. Ja hommikul ma olin unine alles, nagu see laiendunud teaduse seisundis ja nii kui see uks kinni pani, tundsin, et ma nagu lagunen laiali seal nagu jälle, eks. Ja siis point on selles, et sealt hakatakse väljaspoolt nuppe vajutama, iga nupp tekitab mingisuguse heli siis signaali ja kui sa hakkad klappide kaudu seda kuulama, siis vajutad seda. Siis sa läheb, indikaator nupp läheb põlema, et sa kuulsid seda. Ja mina siis istun ja hakkasin midagi kuulma, hakkasin siis vajutama ja ükskord juba siis istun ja mõtisken, et kas ma nüüd kuulen päriselt oma kõrvadega seda või kuulen mu teadvus seda. Ma enam ei teinud vahet, sest ma olin niimoodi laiali lagunenud seal. Mina muidugi, see on, et mingi impulss tuleb, ma vaidsin edasi, eks on ju. Ja ühtegi see uks läheb lahti ja see kuule, sa kuuled selliseid hääli, mida teised inimesed ei kuule. Muidugi see ego läks muidugi, kuule galaktika suurus. Joo, muidugi. Ja siis see muidugi see nägu läks veel tõsisemaks. Ootagi, mis hääli sa veel kuuled? Siis oli nagu see nagu ego muutus nagu sükest, et nagu rosin, süke kokku kuivanud, ei, ma tegin nalja lihtsalt, et kuid ette mul oleks öeldud, et kuule, et sa kuuled mingi hääl ja ma oleks nagu
projektist puhtaks pühkinud, kuule, et antakse diagnoos, kuule, et see kuuleb mingi hääli, kuule. Et siuke naljakas vahelugu sellega, jah, et tegelikult teadus võib siis ka kuulda väga ideaalselt. Kui teda õpetada samamoodi kuulma, nagu ma rääkisin, et lastele siis Bronikov õpetab maskid pähe ja õpetab otse kuulma. Ja samamoodi ka meie teadus võib otse õppida kuulma, ei ole vaja neid füüsilisi kõrvu tegelikult. Et teadus võib õppida otse seda tegema, sest me räägime selgelt kuulmisest. Selgelt tundmine. Mul on siia pandud kõik see lõhn, külm, soe, tajumine, tundmine, ehk siis kõik nagu see siia tundmise alla. Kui me räägime peentasandi energiat tunnetamist, siis ta ütleme juba on baaskursusel, meil on alustame fantoomse tunnetamise harjutus, kus me hakkame tunnetama, tundma energiat, energia välja tundma. See on tegelikult selgelt nägemise üks vundamente. See. Sest et ükski pilt ei räägi midagi, aga tundmine juba räägib sulle väga sügavad lood ära. Väga sügavad lood. Ta annab sulle väga suure arusaamise juba sellest loost seal, see tundmine. Aga alustame sellest, ehk siis jällegi, kui laps hakkab roomama, ta hakkab saama kätte asju, kuhu need lähevad kõigepealt kohe? Jaa, mille pärast? Pannakse kohe tissi otsa ja siit hakkab tundma kohe, see on esimene. Aga keel on üks kõige paremad indikaatorid, sest keeles on neid retseptoreid, eks on ju, no mega palju. Ja see ütleb kõik ära, lõhna, tunde ehk soe, külm, kare, kõik need kujundid salvestuvad tal siia jälle. Sellel alal, mida ma maitsen, ükstapuha, kas ta on siis jook või on ta söök või ükstapuha, mida on, mul peab olema kujundid. Ma pean kõik need ennem läbi maitsma, et üldse nagu hakata võrdlema midagigi oma vahel. Ehk see räägib seda, et on tunnekujundid. Lapsel on seda vaja. Tavaliselt ütleks, ui, ära tuppi suu, see on igavene must. Ja siis te arvate, et keerate selja, et ta ei pane seda uuesti suu. Niikuinii, tal on vaja seda ju, tal on eluks vaja seda. Ma ei tea, kuidas teil oli, aga mina mäletan küll, et ema viibutas sõrme, et ära jumala eest panes keelt vastu seda külma toru. Ja mäletan, ema läks nurga taha ja mul oli keel vastus ja siis ma sain aru, et see keel venib ka väga hästi. Ma teadsin, et ema tuleb sealt kohe tagasi. Ja mul oli vaja see lahti saada. Ai, see ei tulnud lahti kuidagi, küll ta venis nagu Tom ja Jerry filmist. See inimene võib rääkida, meil on vaja oma platvormi, oma tunnetust, oma kogemust siia. Me ei või elada mingi teise elu. Sellepärast ongi, me peame oma elu elama. Ja samamoodi on kõik siis tunne kujundid, mis meil siia salvestuvad ja sellest me hakkame seda maailma ka tunnetama. Ma mäletan, kui me hakkasime energeetilise tunnetuse harjutusi tegema, muidugi esimesed harjutused, mis on, siis tuli käed aktiivseks teha ja hakata ka siis tunnetama. Aga kui sa energeetselt lähed juba väga tundlikuks, siis juba kas see sinu energia juba, sa tunnetad seda paremini. Ka energia tunnetamine, mida rohkem sa tunnetad endas energiat, seda rohkem sa suudad ka genereerida, võimendada seda, sest et tunneelement on väga oluline. Ka läbi tunde me loome, me tekitame. Ehk nagu Bronikul on see hea ütlemine, sinna kui läheb mõte, sinna läheb energia. Milline on mõte, selline on energia. Ehk siis, aga ka energiat väga võimsalt tekitab tunne. Mida rohkem sa suudad nagu genereerida tunnet, aga sul peavad omal siin olema toetuspunktid. Ja kui nüüd energiat ka saata, liigutada endas, siis on hea neid õppida seda tunnetamist, just seda energeetilist tunnetamist. Ja sa võid ka väga palju genereerida erinevat energiat, öeldakse parandavat energiat. Aga miks mõne siis raviv või parandav energia võib teise inimest uppi lüüa? Teate, mille pärast, sest et on erinevad toetuspunktid siin. See ei tähenda, et nüüd üks on paha või hea, ta tegi nagu paha pärast. Ongi erinevad. Ja see lööb tema info väljas hoopis uppi, eks on ju. Aga teist ta võib ravida. Et siin, hea on kohe lahmida, et näe, et tegi seda, aga me peaks sügavalt mõtlema, mis seal taga on, eks on ju. Et siuke nagu tunnetamine on siis oluline, ehk siis nagu üldiselt selgelt nägemise üks nagu vundamente.
5-6 minutit, teeme harjutuse ära. Kas kellelgi on visualiseerimisega probleeme? Ei ole, super, siis on, no mõtlesin, et mega super grupp. Okei, aga see ongi praegu lihtsalt häälestumismeditatsioon, kui mõni detail ei tule välja, ei olegi hullu midagi, et häälestame ennast kõigepealt. Paneme siia väikest niisugust taustamuusikat ka, siis aitab rahulikult meelt rahustada. Ja istume mugavalt, põhiline selg on sirge. Kas te olete pikali, toetudes kuskil vastu seina, aga lasen selle seljatoe peale, natuke aeg tundub küll, et mõnus on, aga lükake ristluud sinna vastu, aga selg hoidke sirge. Kõige tahab lootus asendis istuda, palun väga. Tähtis on see, et selg on sirge. Võite tavalise istus just pikali olla, kes tahab madratsid on, saate pikali panna ennast, kui tahate. See on mugav istumine. Ja keskenduge hingamisele. Hingamine toob teid kohale hästi. Lihtsalt vaadelge, kuidas te hingate. Ja võite rahulikult sulgeda silmad. Ja andke korraldus, et aktiveeruks teile sisemine virtuaalne maailm. Las ta olla täiesti must. Ja nüüd andke korraldus, et sinna ilmuks öine tähistaevas. Ja vaadelge neid tähti seal taevas. Ja te märkate, kuidas nendest tähtest ilmud lausa tähtede pilved. Leidke sealt kõige säravam täht. Ja andke selle enda nimi ja paluge, et ta teie sisemistel rännakutel toetaks teid, valgustaks teie teed. Aitaks alati luua sisemist rahu rännakute ajaks. Ja seejärel andke korraldus, et horisondilt hakkaks tõusma päike. See horisont hakkab alguses helendama ja tuleb nähtavale päikeseketas. Ja ta tõuseb kogu aeg kõrgemale. Öine tähistaevas taandub. Taevas muutub helesiniseks ilusti. Ja andke korraldus, et te olete mererannas. Või kes kuidas soovib, mingi koduniit, rahulik või mõnus mererand. Ja minge kõndima sinna liiva peale, vaadake, kuidas varbad vajuvad liiva. See liiv ei ole veel väga kuumaks läinud, ta mõnusalt krudiseb veel jalataldade all. Tunnetage seda liiva krudinat, kuidas ta masseerib teie jalataldasid. Ja andke korraldus, et ühel pool liivaranda või seda liiva oleks meri ja teisel pool oleks roheline niit. Ja päike ei ole jõudnud veel neid kaste piiskasid ära kuivatada. Minge sinna niidu peale ja vaadake, kuidas need rohuliblede peal need kaste piisad on sellised nagu kristallselt selged. Vaadake need hästi lähedalt. Kristallselt puhtad. Kuidas nad on rohuliblede peal ilusti. Ja andke ka selle kastepiisa, kristallselge kastepiisale ka mingisugune funktsioon, et ta tekitaks teil alati selget meelt, et ka teie meel muutuks nende rännakute aeg hästi selgeks, kirkaks. Seejärel minge uuesti liivaranna peale ja minge sealt liivarannalt jalgupidi vette, andke korraldus, et see vesi oleks soe
ja hästi selge. Minge sügavamale vette, minge nii sügavale, et te saate sukelduda. Ja kui te olete sukeldunud, siis andke korraldus, et te muutute kalaks. Ujuge kalana seal ja vaadake neid veealuseid koralle, neid värve seal, mis seal on, erinevaid veetaimi. Ja seejärel andke korraldus, et see kala ujuks pinna poole ja sööstaks veest välja, nagu kalad sööstavad veest välja. Ja kui see kala on sööstnud veest välja, andke korraldus, et ta muutuks linnuks. Sirutage tiibu. Ja laske õhuvooludel tõsta ennast kõrgemale. Ja kui te olete piisavalt kõrgel, vaadake neid liivaterasid, mis rannas on. Kuidas nad kogu aeg muutuvad suuremaks, kui te kõrgemale tõusete. Ehk nendest tekivad lausa sellised nagu kivikamakad. Tundke ka selle linnu kergust hõljudes seal. Ja väga hea. Seejärel andke korraldus, et lind laskuks tagasi mereranda. Ja kui ta on laskunud mereranda, andke korraldus, et see lind muutuks tiigriks. Minge kõndima, nagu tiiger kõnnib. Tundke selles kõnnakus, selles käimises, selles kõndimises pehmust, hääletust, nõtkust. Ja sellele andke korraldus, et aktiveeruks teis ka tiigri lõhnad taju. Proovige lihtsalt märgake, kuidas te tunnete ümbruskonna lõhnasid, kuidas lõhnavad võib-olla mingid rohulibled. Ja kuidas nad erinevad rohulibled lõhnavad erinevalt. Erinevad taimed lõhnavad erinevalt. Puukoorel on täiesti erinev lõhn. Erinevatel puudel on erinev lõhn. Väga hea. Nüüd andke korraldus, et tiiger muutuks ahviks. Ja mingegi liikuma, nagu ahv liigub puult puule. Tundke tema seda liikumise kergust, hoogsust, graatsilisust, nõtkust. Ja seejärel häälestuge ahvi kuulmistajule. Kuulatage, kuidas erinevad puud sahisevad, kas selle paneb sahisema tuul või paneb mingi teine loom liikudes seal puu peal selle puu sahisema. Ja kui mõni loom seal liigub, siis tunnete lausa
tema emotsiooni, kuidas ta paneb seda puud liikuma. Läbi selle hääle te saate emotsiooni kätte lausa. Kas see loom on rahutu või on rahulikul liikumisel või on ta hoopis teise loomaga seal armu lummuses. Väga hea. Seejärel andke korraldus, et ahv tuleks tagasi mereranda. Ja seejärel, kui ahv on tulnud mereranda, andke korraldus, et ta muutuks inimeseks. Ja jällegi, kui te kõnnite seal liiva peal, vaadake, kuidas varbad vajuvad sooja liiva. Tundke, et see liiv on nüüd juba krudised teistmoodi. Ta enam sellised krudised, liiv on soe ära kuivanud juba. Ja tekitage ankur, tunnetage selle seisundi ankur, tunnetage, kuidas soe tuul mõnusalt silitab teie põsenukke. Tundke seda tunnet lausa seal. Õlgasid, käevarsid, puusasid ja jalgu. Ja kinnitage see endale ankruks ära, et see tunne alati seal selles rännakus, kui te uuesti alati lähete ja seda tunnet endale aktiveerite, siis ta viib teid just sellesse aktiivsesse meelteseisundisse, mis te praegu tekitasite. Eks see tunne jätke meelde. Ja seejärel astuge sellest pildist välja. Niimoodi, et see pilt olekski nagu lihtsalt pilt, mille te võite kokku rullida. Rullida ta kokku. Seejärel andke teadvusele tulla siia aega ja ruumi tagasi. Ja seejärel avate silmad. Kui ta läks? Väga edukalt. Super. Kõigil läks enam-vähem. Super. Kui kõigil läks edukalt, siis väga rõõm kuulda jälle. Teiega on nii lihtne. See on lihtsalt sissehäälestav harjutus. See ongi meie sisemine virtuaalne ekraan, mida tegelikult selgelt nägijad kasutavad. Ja siin on see, et me kahtleme, kas me nüüd mõtleme ise välja või. Aga teate, iga kord, kui keegi ütleb, ma mõtlen ise välja, siis ma küsiks, aga mis arvad, kus see mõte tuli? Just.